Yang perlu kita ingat, karena semua kita akan mati, yang paling baik itu di antara manusia yang baik adalah yang baik akhlaknya. Bu, Pak, apak-apak nan masih dinas, Allah ka maagiah apak rasaki 100%. Apak ikuti parintah Allah, 100% tu dapek, sabab Allah lah manjanjian. Apak salahi parintah Allah, macam-macam karajo apak, nyo 100% nyo dapeknyo, Pak. Tapi apak bagalimang doso. Ingek-ingek itu, ingek-ingek itu tu. Kita akan diberi oleh Allah rezeki selama hidup 7 miliar tu misalnya. Kita cari rezeki itu dengan peraturan Allah, dapek 7 miliar tu. Awak dek ingin capek dapek, macam-macam awak melakukan. Dapeknyo sakitunyo nyo. Tapi awak bamasalah sudah tu. Bukan saja di dunia, nanti di